Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma tahan lähemalt rääkida Autodesk Seek nimelisest äppist või siis pluginast, mis on mõeldud Autodesk Revit tarkvarale. Autodesk Seek oma olemuselt on veebi keskkond, mis on Autodeski poolt hallatav ja juba aastaid olnud kõigile kätte saadav. Ehk siis kui minna veebi lehele seek.autodesk.com, teostada otsing sind huvitava sisu kohta, siis saadki juba alla laadida selle faili kujul ja näiteks kasutada siis enda tulevases projektis. Aga nagu sa aimata võidki, siis me peame avama brauseri, me peame selle otsingu teostama brauseris, me peame selle faili seejärel alla laadima ja seejärel siis importima vastava sisu enda faili. Et seda tööprotsessi veidi lihtsustada, selleks on Autodesk välja lasknud ka Autodesk Seek nimelise äppi, millest varasemalt on olnud võimalik kasutada ka beta-versiooni, kuid nüüd on ta siis ametlikult täiesti alla laetav apps.autodesk.com veebilehelt otsida sealt Reviti sektsioonist. Kui see alla laadida, alla laadimiseks pead olema sisse loginud, ehk siis kontot omama ja ka tegemist on siis subscription või uuenduslepingu sisuga. Olles selle alla laadinud ja installeerinud, seejärel võib juba liikuda antud juhul siis Autodesk Revit tarkvarasse. Seega avan ka Autodesk Revit tarkvara projekti oma ekraanil ning peale installeerimist on mul lisa ribavaan Autodesk Seek nimeline, mille kaudu ma saan siis teostada tarkvara siseselt sisu otsinguid. Loomulikult mul peab olema võrguühendus. Ma valin välja siit ka plaani selleks, et seda sisu lihtsalt näitlikustada, ehk siis kui lihtne on selle Autodesk Seek nimelise äppi kaudu seda sisu paigutada enda projekti. Klikin Browse Content. Võib-olla minu sooviks on otsida sisuna mingit design lauda, aga ma näen, et need grupid, mis laadi sisu pakutakse, ei ole ainult arhitektuur, et on ka siis eri osasid, elekter, kütteventilatsioon, torustikud ja saan ka otsida tarkvara spetsiifiliselt, näiteks Revit Architecture, Revit Map või Revit Structure. Aga hetkel siis tõesti teostan ühe lihtsa otsingu Table. Peale otsingu teostamist mul on võimalik veel kasutada siin lisa filtreid, et otsingut kitsendada. Ma näen palju erinevaid laudasid siis antud juhul leiti ja võib-olla mind huvitab üks design laud, mille nimeks Noguchi Table. Ja kui ma klikin sellel, siis ma näen lisainfot selle toote kohta endiselt olles Autodesk Revit tarkvaras ja seejärel ma näen ka erinevaid parameetreid, sisuliselt mis parameetrid ma saan välja võtta sellelt komponendilt ja on ka Revit Supported Files. Ja seejärel saan ma juba selle komponendi lisada enda projekti vaatele. Mul on siin siis taustal korruse plaan või korruse vaade lahti, millele ma seda lauda lisada soovin. Võin seda tirida, drag and drop või siis load family to design. Hetkel klikin load family to design. Mulle võidakse kuvada dialog specified types, ehk siis valikuma nüüd tüübid, milliseid perekonna alamtüüpe ma soovin projekti sisse võtta. Hetkel neid üks ongi, nii et klikin lihtsalt OK peal. Seejärel toimub konverteerimine. Ma taustal näen, et tegemist oli 2011 formaadis ja saan juba näidata asukoha, kus kohta ma seda lauda soovin siis näha, et hiljem mõistagi saan selle asukohta redigeerida, ümber paigutada. Hetkel teen kliki näiteks selles toa osas. Kui oleks tegemist standard komponendiga, saan paigutamist jätkata nagu ikka Reviti perekondadega. Hetkel ma katkestan ja võin seejärel lisada siia ühe kaamera vaate selleks, et näha enda laua paigutust. Ja mõistagi on mul võimalik siia ka kiirelt panna peale realistlik visuaalne stiil, nii et see laud paistab siit hetkel nurga tagant. Nii et Autodesk Seek plugina kaudu on meil oluliselt lihtsam teostada komponentide otsingud, kui seda siis vastava veebilehe kaudu ja ka koheselt otsitu lisada enda projekti vaatele.